Teachers Day asong ahin pen mass joining kedengpon. MLA kilik nanglebom pen penang an asong atum amethang asong che-o pen kaprek asong along chepokdun thekponlong. Lasonsi lakha 17 number Socheng Dhenta constituency along patumi niphai 14 arni Arkoi achiklo Hotel Tripti along Congress, APHLC lapen BJP asong pen HS Dev asong along don 53 adon atum amethang asong che-osi chepokdun. Bangso joining amei along Socheng Dhenta HS Dev ameiphu akehai Barilong Terang ahin pen mei chariponsi mei pangchengpon. Lapen bang amei along aluhi pen nangchetongdun HSDF asong along meiphu Sir Rajen Timung, Women Wing ameiphi Jacqueline Inglengpi lapen Sangpi Ka-et Teronpi lapen penang an man pen kedo atum nangchetongdunsi mesen me-et pen pachunpon. Socheng Dhenta pen Dravid Kramsa, News Desk Report, P News 7. Aphan pini nanglitum labangso joining a-program aputhak nangli. Aphrangsi nanglitum media bitung do-an aphan akero piparpiklo, nelitum Hill State Democratic Front ahin pen. Pini nelitum dak Socheng Dhenta constituency along nelitum vanglo, lapen pini Nepali arong pen kadokave lapen Karbi arong kadokave chingrumpet pen alangtum pini HSDF along nangchepa-okdunlo. Kedamtang apor ahut alanglitum APHLC alongsi keklem kedam atumlo, latum che-osi pini dak HSDF along nangchepa-okdunlo. Kedamtang apor ahut Congress pen kadokave alanglitum klemdun dodunlo setame pini abang alangtum Congress pen che-osi alangtum nangchepa-okdunlo. Lasi non jasemet pini dak Socheng Dhenta along tame ongdung pen alanglitum methang methang a-party pen che-osi dak kadokave HSDF along vang. Pen Hill State Democratic Front ke lahelo, nelitum kedamtang an nelitum thanlo je Karbi Anglong along non amat vote kipilong ajakong kedo-an atum aphan ke nelitum abangke jok akhei pen nelitum bat-de. Pen nelitum kadokave chelangrap pensi non labangso election chepahai-pon nangji, pen chepahai-ponji pu akemang pen pusi election haidet nang hala itum ajat le chethan tame election haidetlo pu itum ajat asai te itum pichun unji. Election haihengko pen itum acheng chithip-et ke nohok le damde. Lasi non jasemet rat atum chinibomlo lapen bujibomlo, laso apotsi pini nelitum dak Socheng Dhenta along setame ongdung pen kadokave dak CC committee atum alanglitum pangrumlo, lapen kadokave lasonsi arnivang Hill State Democratic Front along nangkejoindun. Rat atum aning kechethe pen nangbatbomlo. Lapen jasemet non thekdam thulong lako dak pini itum dak tangdet pen aphi ako non itum Langlokso setame non itum damphetpo. Hadak tame ako joining do, pen committee keseng na do hadak. Lason thakthak si pini West Karbi Anglong ta non meeting dobomlo hadak. Lasi nelitum dode sang sisi klemlo, jasemet nelitum aim ke lahelo, Mission 2027 Council ajat pen abidi setame itum regional ephong pavang senak pabang. Lasi Karbi Anglong along akhei tin ajati tin aphan itum choningrilo je regional political party atum vangve pute itum Karbi Anglong virdetpo. Labang itum ning chibisi keme. Lasi non jasemet National Party aphan itum apor pi-onglo. Ningkan 30 ke mamuli kali lagi. Congress ningkan 15 kachari. Ningkan 15 kachari along itum kopilo kelong. Mo pen itum angjir atum chethanlo. Itum akorte atum chethanlo. Tovar ave, lang ave. Mesen si kechelang adim ave. Lake itum thekdam longlo ningkan 15 Congress kachari ahut ta itum pukanlo mane krenghaklo. Lapen lason thakthak si halaso Congress thotsi mane BJP atum along dunruplo. Ake non BJP ta ningkan 15 kechokpo, la-an tame itum thangta avepinlo. Lasi non jasemet nelitum kipu abang lo apor pi-onglo, apotsi regional political party ephong apor pi senak. Ningkan 5 regional political party kechari along mane ningkan 100 Karbi Anglong kerengji aphan. Lasi itum bang kon, bang pini kadokave dak thekdam longlo don 56 pusi neliphan a-list nangpi. Adon anut pu kali, don 56 an arat pini nangchepa-okdun. Sir, non kevangbom MLA election ahut nanglitum HSDF pen sitame chepatedunji ma? Oh, non nelitum Longpho adim along anta MLA a-candidate place-etji. Labang nelitum abang lake chedandunpo. Lapen Karbi Anglong along non amat organization atum aphan ta choningrilo, nangtum ta nangcherap nangchetudunji aphan. Karbi Anglong along lasonsi businessman atum aphan ta nelitum choningrilo, alanglitum mei meeting nangdun un-e sitame un-an pen nangcherap nangchetudun pen labangso party along nangchetudunji aphan. Athema business atum contract kachoklem atum anta bill along vangve, interest pen poisa chorampo, latum kam choklempo. Nonke a-interest si kekampo ma lo, nonke achor asomar aphansi chelangpo ma, interest atangka si chipipo. Lason angdeng si dokoklo. Lasi nelitum a-government jongsi moning kevanglo pulote nelitum ke contractor atum aphan anta, local a-contractor atum aphan an ke lake liabilities kedo-an nelitum ke payment pilapo lapen halatum aphan mesen pensi langponpo. Lapen dukan kedo atum an tame, di business keklem atum an tame, latum an tame nangcherap nangchetudun tame lo, alanglitum aphan an nelitum choningrilo je labangso party along mei meeting nangdun verve sitame hem totlun abang sitame, hem dokok abang sitame itum aling pen anta regional political party ephong pevang senak pu matha pen alanglitum nangcherap chetudun thekji aphan. Regional pu ta la tribal non tribal thakdak abang cheplangpi lagi. Hai un-e lagi. Lasi nelitum amut alam pulo, APHLC ke lake election haihe, lapen kehaiji a-system ta ave, a-policy ta ave. Jongsi APHLC ingtangkring pusonte a-BJP pen a-CPIML pen a kadokave chelang-et-elo le, ingdukvok pusi kechelanglo. Lahelo. Lasi ingtangkring pulote ekdom straight fight pu kadi. No, kalidetlo. Anke APHLC atum abangke dak ke parlin parlo lo elo non. Kopi pulo pulote Sixth Schedule kepaphru keng ke la Congress hano pulo hedi. J I Kathar ningjelo. Anke non abangke halatum si kapachirpo thu. Choi hongthor pangchoi thu. Poho karbak thu. Pulote ali avepin lagi. Rat aphan pamanghung cholo. Lasi non nelitum ke lahelo, chethan aling ta itum election haidet na hala. Pusi itum akhei tin ajati tin, mili juli sorkar gothon kori mani. Pusi itum ke pangdak manlo. Bongali sampradaya hok, ba aji Nepali, Gorkha সম্প্ৰদায়ো আজি ওলাই আহিছে, আমাৰ মাজতে আছে এই দলত। আৰু আদিবাসী সম্প্ৰদায়ৰ পৰা হাজাৰ হাজাৰ এতিয়া ওলাই আহিছে। আৰু ঠিক তেনেদৰে অসমীয়া খিলঞ্জীয়াসকলেও ওলাই আহিছে। সেইকাৰণে আমি কাৰ্বি আংলঙত যিমানখিনি জাতি জনজাতি স্বাৰ্থত এই পাৰ্টিটো গঠন কৰিছো, hill state Democratic ফ্ৰণ্টটো। সেইকাৰণে, Nanglitum labangso asong la Article 244A aputhak nanglitum ko-an ardi pipon? Nelitum ke number one lo lake. Mane neli ha bihek angko pen tame, neli pari somar mir hon pensi ha 1986 a-movement ahut pensi neli labang neli ning chethap thot. Kopi pulo pulote neli halaso pen neli guitar kardengdun, tabla kethipdun, along along branch kangpu neli chethanverlo. Neli reng keso, neli keng along anta angpram dolang, neliphan halaso ahut lake katdun masi la cycle chain menang kesapdun, kadokave lahai, kadokave lapuson ke kechechak nang. Lasi neli isi a-sentiment de je regional ephong vang pen labangso autonomous state itum longloklo pu hedi. Halabangso non abangke itum Hemprek longle tik nelitum sangse puta ajahak atum ke ingnek la. De, kopi pulo pulote kehang ong kemili thulo ta itum mili tong nangne la. Laso ilitum jongsi Hemprek kelong arni ma, laso kachehok amek kri, mane hopta irui ta, mane monit atum hedi krengkre deji. Kachehok amek kri he. Hemprek long-elo pulote hedi abelek atomon nangjabi. Lasi nelitum ke lake number one lo lake. Kai same mane arnivang ta nanglitum along lason joining abang doponver. Arnivang. Karbi Anglong arat atum nanglitum aphan ning kachethe abang ke-ongdung doponlo ma? Nelitum a-party amahang khek plot pen chiklo jon phli vet lang. Seta non nelitum a-membership ke bat ke alakh ta kedo thulo. Lasi arnivang, lasi monit atum nangmanghudun serlo je koson rokom lo pu hedi. Mane ningkan throksi nerkep a-party an laso so thekalo nelitum abangke. Lasi arnivang si rat hajar hajar amu nangkebat, hajar hajar amu atum nangkejoin dun. Pini non nelitum dak, non neli petang alo kedi, non neli damthupo Langlokso. Hadak ta hajar amonit inghonglo. Pini ha West Karbi Anglong tame, Kopili lapen Amreng a-constituency hini pen chingrup pen pensi hadak non meeting dobom, hadak LA president dam-etlo. Hadak Amreng a, Rongkhang a-LA a-president si hadak ketoilo nelitum. Jolo pusonsi chekak jamlo. Non la Socheng Dhenta along idun banghini APHLC keklem atum do, halatum aphan nangli kopine message pi-ingjung ma? Halatum aphan neli kachiningri kangtung abangke APHLC non Socheng Dhenta along keklem inut banghini atum dolang, alanglitum aphan kachiningri abangke apor chepadam tap tera. Neli alam abang nanglitum buji pine na, apor chepadam tap tera APHLC along kedo-an atum ta che-o-et pen HSDF along nangchepa-okdun-etji aphan si alangtum aphan chiningri ponlo. Athema pi choi pahai hehe ke. National Party pahaiver nangpo aphan lo kecherapdun nangnelo. Athema kecherap ta ha Congress pen dolang. Hala ke National Party lo. J.I. Kathar pulo he. Congress pen BJP aphan chedan nangne. Oh. Anke Congress pen BJP aphan chedan nangne pute komat aphan lo chedan nang alang ende. Alang pulo kechedan nang ke Bongo Sena RSS aphan pulo hedi. Ante Congress along ta do lagi. Pulo ha tu bajirpo pute lagi rat aphan aphan nang aphan cho. Lasi J.I. Kathar along apor chepadam tap nangne, mane time chepa-waste tap nangne, lasi kadokave APHLC dolor pora kunu poidhe election jikibo nuare pusi nelitum ke puthiplo. Lasi kedo-an atum tame sob vang-et pen HSDF along nangchepa-okdun-et le lahelo.